Order Caring Bar only at clairiere.in. Jotono tarota phai maja khainai sini takuk jotono anto tuma podotong khia gajaba jotono no phai maja khainai sini o tinini join program o khainai rok no jotono ani kha kupurbai jotono yeba ani okra sakran kha anglam sokjawo okra sakran ke khulum jawo sorry inke trai khon cara ani sak chalai bor no ke ani hamjakma sei ojang Inke ang BJP ni yakaima phaimani karon inke 2013 ni sing ang prothom BJP khaijawo prathi bo BC election ngrawo aprang basawoi boni porai ang communication mane jogajog isak namalia mane ani arthik durbolotani bangoi kisa borok bai communication komha boni porai bor ano nahofilaha nahomani bai ang samung tangfilaha panchayat obo motamuti samung tanglaha boni porai bor ano yakai rohlah mane kani omale samung nangjalia hai inke ang thangpa sibor ano kuno response rolia na tia kok salaha inke ano boro mungsa samung sukjagli hai ani kok no mungsa boro goino khailia bo hai ingak lah ang mo hai patigo tongralia sini thansani mari sini tabok sini hanorokha nangla haike sing thasamangnai haini bangina ang tabok bogagrani je boni samung tangmano nuhogoi ang sini hasan maribo thangsinai hi ang yapri seboi phaijalaha aigini post tongmani inke GS tongmani board president GS general secretary o podo tonggamani Puling di sini Dr. Hathai kami was Cikonte Panda joining program khalekha o joining program Durga Jamatia bo OBC ni leader in charge AGS bodo tong BJP bokodengma samuk khajak boni netrite 10 family te 34 voter tini BJP ya kare ti pramod thapati o khaikha borono ang ti pramod thapati ni ngui te bubagrani ngui te ani ব্যক্তিগত ni ngui bilai khe khaka ham te lamchogo borok ini ti pramod thapati o khaimini bagai sini ti prasani raj tin ti prasani joba tei bekrak nai hnai ang asa khlaiu khainai chalo sini economic right land right sini ADC empowerment no sung joba khaithani o borok krak khlaiu khabai khokbai physically mentally borok oro jaga samil ngoi samung khainai hnai borok commitment khai dedication onai hnai phaimani bagai bilai khe borokna hambaya phare haidi chung borokni khoktibo chini leader BJP ni ini chini oro phainai Durga boni khoktibo chung kisa kok khana laini